Wakire umwancho murigeria wa Gatembe Television, karibu sana sensemo akosia muroberi wetu ani ya Gatembe chingaki cha bono mambia noko ogania kwane gosenkorengia ninga niko kwanyarite gutwara weekend ere entoire rukigima weekend eyo yarenge ya mangana amange ayubono anyare gokorekana ase ensemo ya gesiasa asensemo ya amangana akuru akera omochina boigona kero tokorigereria nonye ase ensemo eri yechigosori ekero togocha gosangase omurobere gabwetwani Agatembe mwancho murigereria nigo ona kuborire unyari gusangana inje asincherere yobwasyoku naboigo eyabene chinsemo cha Facebook chinsemo chiria cha YouTube ase tore buna Gatembe TV nande nigo murobere oyo iga ukugochera emo ase yemo gose live na boigo nabokunyara konkera gochega ase studio gwetire number 07 26 70 44 73 67 manye ereta riao chinsemo chire kwa mbwatire koro mambia bono na boigo nyara gusanga ekerengereri ikiago na anene muno ekero tokorigereria chinga kichiga gose biro ebiga ekero oyarorekane bono nigonga ndo chinga abantu embeo niri kunya kugusanga obugima bintu bya chenjire amagori ya chenjire besa chiavolire mete krase kero bantu manya utanga inga kiga chibesa nchiraroro okunga litukaseli ndi chibesa chiavolire kwebulinga ndiririro lyo chibesa chiga chikararoro. Karibu sana erinde tunyare gosanga na bogonte byangaki weekend yawo yarenge na boigo nsemo kichiri gwasangira ayengo chori kwagende kanisa osonye turi kogenda onye turi kogenda kanisa nchera kyo kora ocha wakora ogosasima kwawe kyagira kiro tokuri korwa ritu kuri Juma ntobwate bari bedini yege Islamu ritu kuri Juma mosi ntobwate SDA ntobwate chikanisa chinde chabo Sabbath rest chinyinge na boigo ritu kuri Juma pili kwanyaranga chi na boigo chikanisa nchiroro chinyinge bagusasima ritu kiri ya Juma pili manye naki weekend yawo yarenge nende na kwariganire asinchira yabene korende kiro turachikorigereria igati yari Amerika okorekana weekend yiga igo minute nga kururi tukoria Jumamosi ritukoria goro na boigo wikachinga kichiga na rali agenderete na kero tukurigeria sedini yege Catholic ndo chinga bono Pope Leo 14 ere uchakire mirimo yaye officially ayo na yande amange tintaka ukandra amanganari ya Shabana na etimweli ya Mara Shugi kyagera Stacy Queen of Sports na chiko baigasi kekere hose atatenga ki Shabana banyalite gutiringirwa sobo mete chinga kichine taringa teri automatic ngobubu ingo tokaborekera mugo chesera seino kosekera mole seino korende mwancho murigereria nchinguru kwa Matilda Obaigwa nekero tore nere Mike kwa ase studio ya kabiri na boigo Rogers karibu sana erinde tunyara gusanga sense moyo kionga na boigo tunyara kurigereria chigazeti kurwaro tuchikomwanjira Stacy Miruka achigoswa ewachakira NCMO na amangana yechigosori wika chinsaibere nandiki wika chinsaibere ntuchigotwara mugeneiga uyubono turachigosanga nere ase amangana ya basubati Jumatate yiga heniko twaranganigo yaringebia tunyare kurigereria amangana yoborire bumanyekanete muna fistula obubochi bwachanda abasubati ase emubaro origoro muno chinga kichiga ono asense mo yikenga omwancho murigereria nigo bono kukoira wika ase county ya Nyamira ekero bono abasaye banyare gosegetwa banyare gutumeka chinga kichiga bali ne chinguru asenchira ere engia nabo igo nigo banyare kuborigwa banyare kubwatereria gose gusigatereria obosemi boli bakonyora koro ase aboiboli bunenchire yemo yokweneke buna banyare gutwara obosemi boli buganeiri nekero bagendete gukina nabo igo koba abantu bagochaka chinga kibunechiga banyare kumanya amanganari abonete kose aranyare kubakonya akegima ayiga nigo arenge gukwano korwa ase chinsemo chiria cha county ya Nyamira no mwana siasa oyo mumanyekanete muna Walter Onkundi Janua na ayiga nigo arenge koya kwanekero arenge gusira umuyega woko changera kanisa yege Adventista ya Irama iyo gotoka me ward ya Amawawa ebunge ni ya North Mogirango county yo ya Nyamira tekango twigwe na abasaye bagende tukuboligwa banyare konyora oboseme kurase abantu bande abanene
abasae basegeture buna baise gutumia chinga kechi bareneri bagabuya nabo bakoreta amaunchorerio nonyenase uburai kurende ayonsi nigo aranyarekane kerorioka babwate amasisenio korwase abaibori obosemia uboiga nigo bwabwatukirwe n'umwana siasa korwase kaunti ya Nyamira Omoske Walter Ongundi Chanua. Vijana wenzangu, ya kwamba tuna nguvu kweli, vijana wanakuwa na nguvu na huo ndio ukweli wao, lakini tunataka pia tuwasikie wazazi wanasema nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi zile nguvu tuko nazo zinahitaji hekima na busara kidogo ya miaka. For instance, kuna tolega vile tuko hapa leo, mungefurahia kama mimi ningetafutana na hao vijana tuseme mtu mmoja asikanyage katika hili kanisa, mtafurahia? Magogere asenge tunyasae na endelea rola tulienze talikoyo. That's what it means. Inakuwa about the leader and look unto them from this county as a beginning. Egere to baso sambense etotigare tojogitkira abana baitu na bachukuru baitu. Omoske Walter Chanua oyo orokirie erango yaye ase kerogo kebogavana bwa Nyamira nigo airachinga kechiga na weyakera ekoko buna erenare n'obumanyi boisaine ase mirimo ya serikali na igo aisekwe waribaga nabo agukora omuchandore imeye kaunti ya Nyamira. Kandi tubasaba mwensi abantu baitu bali Nyamira iga mutwara omurembe. There is a little bit of a challenge. That one I understand damn well. I am there. God, number one, Nigeria, number two. And we shall control the winds that are causing this kind of trouble across the county. Chikura igwa kerwa ugambe because ngakiyo yakire 2027 no kwambo governor. Governor nyaribo is going to retire. Tamu atike pidi kendere na kubodi. Ege tutubanda banya kubanga balisi na bafasto bange mokubanga mwali munchongo musani one topanga tomokora ceremony nene yoko moreta nkabe council of elders yoko nyagotura urangiri chanwali ro mu governor motebitu agakorera iga ngora maraiga. Ensemo yaye omo MC bwe wodi ejeiga ya Magwagwa Omoske aberimuka ya muse nigo anyora chinga kichingongu ekero ari kubwatuka enkwana yaye igoro yoburai ndia watero nga Chanua bakwana na gabana ingana mo koboko ka ukoli ke pili kya 2032 andi tu banda mwana 2032 ikayo 2032 ka wale ki moga motoga betana kana motasa dola tore baka 2032 amaina pia kwa Chanua no mwana moko mita ukobati ononde ngoma za como kwane ogetutu oteto anjeto antipo dikantomola igalo tumogialo dikantomola Chanua chingaki echecho aba MCA banyamira basabirwe kuriya chinjira kubwamo na gutwara omorembe eryo gukora engusanano eyabirege kwenekiwa asigika egetambe egati yabo irinyare goika omoerio iganye mbire twara omorembe abaro baike pindi cy'abatezi imyakire n'emusu batabukiye bajasu mwananchi abairani uzabakisiko kuna wanu baitezi nyete budget korosi ya 25-26 ngabajire abantu batenga babaje tumote na rwako PMS bataba yusinga ki ono rende abantu bagusinga bakore ono rende one kenki mugo jamu mwibwana ne kuna barai bari twake fitura buje igo Nyamira dere mes omaje wano kenyingima ige ukwano bobi wanali Nyamira Hingo reports regetembe kurwase kanisa yeiga ya Adventista ya Irama yegotoka imeye wodi ya Mawawa ebunge ya North
Mwancho murigirira gutigara ime ye kaunti yo ya Nyamira ni gobono esegeto ya ruru gochase abaibori naboigo aborokigwa ko bwaterana anene muno bali bwateranete gose bali bwate obwamate gocha ase eskuru y'abanyaroka ya Sironga ni gobono ayegalenge gukwono ritukoria Jumamosi ekero balenge koenana ebiego gochasa aborokigwa bali banyarete gukoria biya kigima ase amatemu yekirasi ge 12 yo mwaka oeta na aboigo hegati abarai bali banyarete gwikirana ase omoyigoyu ngamo naba obisa bechi mikoro ase county ya Nyamira nabo igo mu county commissioner we county yo ya Nyamira omanyekanete buna Erastus Embui nekero bono bagendete kuboria abaiboli banyare kone kya buna banyare gusira abana babo chingaki bagenderete na masomo nase omoyigoyu igabo kuba bana egutwa nanene bali bakorete buyaso gotema ku mwaka uri etase class ye 12 oyigo kolekana ase skule yega ya baiseke ya Sironga Girls omoyigo nyara koba goikiranwa amaono mu county commissioner we county yega ya Nyamira Muske Erastus Embui oyole ngomogeni omonene oyotogia enjira abana bega bakolie buya. I wish to congratulate you. You made us proud. Kolekana muno mwalimu munene we skuru yega sereta jeni Nyanumba igo ashirenga niko bagendete ko koromukia asate brengo mubarobwa abana bu mwako yega nigo oro monene asibego babekire mini yu batebire baratkunyara koba bakobe ko mukiri kunyara koba kuyikiranya ninjira ya moyo kogendera gotili abana abo bakogenda ase university. It would be the only school that took the highest number of girls to university. Over 800. Candidature is 1,114 girls with a set target of 9.94. We have prepared these girls. Asinsemo yo mobisa audio wikemekiriyo kubarika bali mu Teacher Service Commission korwa se county ya Nyamira nigagendere ko bahaga ko bakera ngambi yamuna abalimu asoko bekomukya yenda tebirenga abalimu abange nigo babwenete konyara ko babwe go bakobe komukya soko go promotion. The teachers who work for this and the administration to promote excellence, let me thank you sincerely. And I believe going forward, the best way of thanking the teachers is ensuring that the teachers get promoted. So where we have an opportunity, walimu wa Sironga Girls, we will ensure that you get promoted. Oigo nigamentre buna abana nabarabuni go bwente ko bamune chingekero chingia echimba chingia bunenchire ya moyo gokonya amagima bali mutio asoko beke semi osio. Wanafunzi pia, as you go high up, discipline is key. I remember the principal telling you, the chief principal, that you live here with the grades, but also live with discipline. Live with your God, and everything else will follow. Omwalio ye nigabara ikurwase chingongo aho bagende ko bakuburi kubotranamo nechi sukuru bunenchire yemo yo guchikina nabo gukina chisemi eliko konyegesa kukya ankyo. Viongozi wetu tunataka kualika kushirikiana nasi ili tuweze kukuza elimu pamoja. Kwa vile elimu ndio kitu muhimu sana unaweza patia mwanafunzi ama mtoto ambaye anakuwa. Ingo ripoti ligetaseni kya uwanje teki agatembe kurugi gasi skuriga ya basika ya Sironga ime ye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara nase Mwancho murigirira na sensemo ya siasa na magenderero ni gobono omo MCA we ward ya Bukire gutoka me ya North Mugirango county ya Nyamira Omoske Joel Ombongi bono anyare kuboligwa nyare wesokia kigima na kwerera egati ya magenderero ali abire kawikirania ase e ward yaye mwana siasa yo mokoro achinsemechu manyakanete buna Omoske Joseph Mikae ni gobono arure okuboli okoiga na boigonekero agoteba buna nigo e ward ya Bukire ya bereke gutigara magega kimagendero nekero akubolia una siasa entindi eyo nyerete igendete konekiwa ase ebunge county yo ya Nyamira nyare gutugutirware elinde aba MCA banyare gwikirania chira chiria abalirete abamenyi be county ya Nyamira kuboria omo MCA Bukire cyo mbunge magana rais nayo rase county assembly eye mokoro bunge mashinani ni mobate budget chiweze imoko budget ni mukuira
ese ngindu bwati bara ntubwati amalo nyageta cyabukira kipache kwa betu cyo kwaji chiro ntochiroki aya oso kutarabona ekisage jibijana ukabeka kibesa 2.5 million tro kibesa kunecho ngire mu gore kibesa echi chimu aitira sakaya sebe kunge mashinani na mwatenga nero wone okoraba abanyamire gasi gore nika moranje monya gokorera abananchi banyamire gosori mo korera abananchi babukire gosori inchuga abuna bana kada 20 ntogotagete asegoti yetu yabukire inchuba kaiga otu explain ne budget mo aiti for 2022 baka 2025 ona totebi kibesa inga ichire asenga ni inwe serikali ya bunge mashinani ni mbwate main pache ni mone gavana yugo sai ni chiba cyaba mukyaso ni cyo kabana demenya mira ibone ngo sabanga ntuna bakira mukorera tole abayo betongorera bale abane betongorera bale kene ngiyo ya kurubuke none kemanze ku 2022 sabiyo bora ibwanya mira yendana ngotaboneke nyadibo ali wanje karase ne GMC chichia bali moso bali elected babe komole mbese nje segire nyamira ya sari ya gida magendo bono tego ndano wende abai karansense bagambe barone bakonye singi bijana ngoto itabire ibwate gasi unabona mbagora gitinga cyo koroshiba kiba hijaga je ku control cyane kinyinge sana namba se ukibaza kiri bata wanje kibara kikure mu irinde bijane na biyigo gasiyo koboko banya kora maintenance egerinde bakibare kirendo kinyako menyenga kentana na omukonyi bomurai bwense muske kithore kindiki ni gobono anyarire kuboria aba Kenya banyare ko twara obotoereru chingake chiga na goteba buna tiba guchugwanjira siasa embe nyare guturubania omorembe ase ense ya Kenya ayega nigo aleko yakwana ritukore igoro kiranyarete gosoa ose goshiriki ase kanisa yemu ime iye county ya Busia na wigo nekero akuboria buna nonye no gochori bura chikoba gosibura chikokorekana ase omwaka wechiri bubere 25 nebere niko bura chikoba obwekene na boigo obomorembe. I want to say without fear of contradiction, we cannot allow incitement to violence by any leader, not now, not in the future, because this country learned the hard lesson in 2007. Na wale wanahubiri vita waambiwa ya kuwa hakutakuwa na vita. I promise you there will be no war. There will be no violence. There will be no violence in 2007. There will be no violence at any other time in the future. We learned our lessons, never again. Nchi yetu itakuwa ya amani, tutakuwa watu ya demokrasia na tutaendelea na mambo ya uchaguzi, lakini mambo ya vita haitawezekana tena. Ndugu wa nchi moja wa taifa moja kupigana kwa sababu ya mambo ya siasa na uchaguzi. Will not allow it to happen. Na hakuna tofauti ya wale wanahubiri na kutabiri vita na wale magaidi wa Al-Shabaab na wale bandits wa North Rift. Wote ni hatari kwa usalama wa taifa. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave in northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow. Hiyo mambo ingine ya siasa wafanye. Wakitaka kutusi serikali, watusi ni sawa. Kama hiyo ndio style yao. Wakitaka kutofautiana na rais ni sawa. Lakini mambo ya vita, my friend, not in Kenya. Try elsewhere. Not in Kenya. Na umejua nimekuambia mimi nimekuwa interior minister. I know what I'm saying. We cannot allow our country to go backwards. Haiwezekani. Mtu apige siasa yake aseme ile ako na tofauti na rais, ako na tofauti na serikali, ako na tofauti na mtu mwingine, akimaliza hiyo mambo yake ya kuleta mambo tofauti, aende nyumbani kwake alale, akuje tena kesho aendelee na siasa. Lakini mambo ya vita haitawezekana. It's not possible.
mwancho murigirire na korwa sense ya Italy chinse mwachiria cha Vatican City ni gobono Pope Leo 14 anyarite kuchaka emisa kusini kanyarite kukoria emisa yae intangane kigima buna omo papa wedini ya Katoliki ase ensingima emisa yaiga niko anyarite kuyekirania aria ase kanisa ya St Peter Square nekiro abolirie aba menye guse aba bantu bensingima konyara kotwara obomo nabo igokwenekia omorembe ase chinga kichonsi mwancho murigire asense moye kionga nongo korera bokorende nigongo kumanya ngase chitagika iberisa toigachire bosio nigonda chikumurikira chigazeti ase kekege erindike wika ensa emo tonyare komo astesi miruka ribaga nyare gosaiga na mangana ayechi gosoringo kuboria tobaso goska Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyo muchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
Karibu sana asensemo oyechi gazeti chingaki chabona wambi litukeriga ria Jumatatu kirundo chenga chigazeti cha 19th May 2025 nikondo chenga ase emeza gazeti ya The Standard, Daily Nation na Taifa Leo no chire aiga kuna potambe na ntochiko chetera ase kosentocho sanga nayo mwancho muligere gati yali mechi gazeti chiga ase egeka egeke sana na ndoche The Standard ringana linene watabanga captured justice ningi egukwanira ega double standards na nekero ekororekana kuna bali babwati ubumanyi asamangana ke siasa nigo banyarire kuteba buna nigo bono chinga kechiga siasa entinde yanyare gukina anne muno ebwatiranetie nonye abantu gose egatia barai abanene naboigo na bali babere bakunererirwa ase ensi ya Kenya ensi ya serikali gose ensi ya barai bono bataranyara konyora obwene bwabo nekirondo chego teba buna nigo yarorekanire bali bonsi bagendete kwamiriria serikali iga yomuske Dr. William Ruto nigo bono obagenderete gutwara chinga kichingongo kigima ngati bakonyara kuikirania ngomete ekatiba ngwancherere omokenyo nde bonsi onyara gutwara osena watu bosibori kwamiriria serikali osekero yarorekane buna emirobeli eri asensi terikogenda bya kurende nigo yarorekane bono nigo abaiga babwatire chinguru kigima nga critical of the system nigo bono obagendrete kobe kwa eratiri goro kigima na kuro ase ensemo yende ndoche nigo egoteba na democracy held hostage by hired hooligans ahead of 2027 elections ngabono nigo yarorekanire egati ya abarai nigo bachakire gotumeka abasae asinchira etali endunge na kuro ase chinsemo chinde egoteba nga save us from Saudi Arabia nightmare bono abasubati bari banyare gukora imirimo ase ensi ya Saudi Arabia banyare ko bakwerera buna egati osekati ya makongo ari babere bagwetera ase chinsemo echo buna nigo bare korama ba aunererirwa hasingencho Yesu ragose ngozi yabo naboigo nebinto binde evinge na asensemo yende ndoche kotebanga inside secondary schools a shake up in preparation for CBC bono nigo yarorekanire ewizara yichisemi yanyare boke gutwara oboremeru wechi besa ekero bono umuroberi OCBC ogendete kurigererwa na paurukiwa bagosoa ase grade ege 10 Karua denied entry deported from Tanzania na ndoche asinsemo yende nigo egendete goteba buna omosubati Martha Karua uyo tenete ekiamakeri kia Liberation Party was the People's Liberation Party bono nigonga anyarte kolino obosibore gose ogosoa inzeri ya Tanzania na asinsemo yende nigo yarorekane buna omoskeri Gachagua bono niga the new Ruto's a new headache in Mount Kenya region nigo yarorekanire omusikeri Gachagua bono nero uchakire gwati umurahi wense omotukegima kiagira nigarorekanire se orogongro Mount Kenya abwate omungso omonene ikegima na asensemo yende top state officers say budget cuts to hurt services bono nigo egati icho visi chinene che serikali chanyale goteba buna baise ko butorwa gose budget ire goso ase cha visi chika wikirania magendero yo mwako yo iga abwechi besa 2025 gocha 2026 ni gobono chise bese chise gokea ni gochira basa koleta omochando omonene asensemo oya amagendero na boigo ndoche ensemo yende nigo ebungeri senate na boigo ebungeri ebunge nene bagendete gutwara okungusana na kigima kuna mbarabe babonete gutwara chinguru chinene naboigo gwetia amachiko asense ya Kenya. Senators protest exclusion from IEBC appointment process bona baseneta nigo banyarire ko oga kigima ngikiagira mbanyarite ko boli go gosenga nonye asomuroberi uri boko aneke ngabaraya abaya bacholo ase kiombe kirikia IEBC bona baseneta mbabete riba mbanyarite ko egwa riba kusanga nonye birengereri byabo asengenjo yebiro mwancho muligere na aiga kirangoligerere gazeti ya Daily Nation ndoche gotebanga Gachagua lingana linene Gachagua faces arrest aseki nga omukonyi bo muravense omukoro musikeri Gachagua nigo arorekanire obirika gutwara chinkwana chitari chingi nga chiko segeta okuturubania omurembe asensi ya Kenya ekirondoche bono egati yabarai bali banyare kugikeria chinkwana chiga ngamo no mukonyi bo muravense musike kindiki ntubwate oyoro
mawaziri boborindi boime muske Murkomen na boigo igatia baraye bande abangi nekero bagotabona chinkwana cha Rigathi Gachagua niko ibono cha chira basakoreta obokongu obonene. Na asenze moyende niko baotanga we will arrest you. Ruto officials tell Rigathi Gachagua and Ndindi Nyoro unite against Ruto. Niko yarorekanire bono oyo re omojumbe wensemo eri ye bunge ya Kiaru bono omuske Ndindi Nyoro niko achakire kubwaterana nere Rigathi Gachagua ekirobagendete ko oamireria serikali ikigima. Na asense moyende ngukwanirire buna obogima bwanyare koba obokongukima kubwatekana no komentekana akwibango asense ya Kenya na ekiombe kia balimu kia NAT ndochenigo nga NAT urge MPs to restore 62 billion cut from education. Banyare kwirania nga abajumbe banyare kwenekia kuna mbari kuchukona chachi besa chirichi bonete goswa CH skuru. Ayuna yanda mange gazeti ya Daily Nation yeri tuko oria rero. Na kurigereria ase gazeti ya Taifa Leo nero ringana limwamu gazeti iga nigondo chego tebanga karua afurusho Tanzania nga oyuiga ore muraibe kyama kya PLP gose People's Liberation Party muswati Martha Karua nigobono atanyarete konyora chinga kichinyororo kero aregoswa asense eri ya Tanzania. Na asense moyende nindo chengu kwa nerere ense ya Uganda na viongozi wa upinzani Uganda, Tanzania na Sudani Kusini wanaishi vizuizini udikteta kwa majirani kwa teketea. Nigo yarorekane chinse chirichipepe kaine nense ya Kenya bono nigo chavere chagendere gutwara chinga kichinkongu anemono ase abarai bali bakwamireria serikali. Matamshi ekerondo chegote banga matamshi ya Gachagua ya mchongea ndo chinga ya abire akole ta obo ororo botindi kero agendete gukwana amanganande amangi mugano uyu page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo. Na vita kati ya Orengo na Oburu museneta wa county ya Siaya na boigo mugavana wa county ya Siaya muske James Orengo niko bagendete gutwara engusanano entindi na gukora ndo chenga papa akemea utawala wa kiimla nigo bono omoya popo leo 14 ndoche nigo agendete kugikere kigima okotwara koso oburai boli abange bagokora ne igikuba mwancha morigereria ikiagira ndotenga Stacy Miruka no ari aiga kigima atete gukwariganeria gose gukoretera ari anyare gukwariganeria weekend yiga ase ensemo yechigosari igonkumwa ribaga riabene kirango kuboria tokugenda ase omutumukomoke tubasaguska ikiagira Stacy asigeke kirabusio ngoso ari aiga na mangana yechigosari rindo nyara kumanyanga etimu bune ya Shabana na wego chitimu chinde na kichenya rete gukoria ase biminano ibi yakorekanete weekend yiga. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi naboigo
yao elekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na kunyura obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo toigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganirwe asokonyoro bubweni obu. Patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangiyo sikimabondo asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo na nine obumanye na bubore